Kinara la rabata sendere que la requete y amona que ya la requete que te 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 que Kila ra mana hiya na hiya hiya Hira mana hiya la ra kata sende Hiya mana hiya la ra kata sike la ra mata sete ra kete riyam Kira mala ra ta te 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 ya koto ro koto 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 kono hiya la ra koto sunda ra kete kete shik la ra kata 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 kala ra kata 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 ra mana hiya kata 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 kam Kina ma kata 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 ni ha no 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 ma hua na hiya na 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 hiya na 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 hiya na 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 Kua na ma ne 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 Malara na ri ra na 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 ne ye Kira mala na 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 ne ye Kira mana ne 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 ne
انا هي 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 انا هنا هي انا انا هي انا هي انا هي انا هي انا هو لا انا هي انا هي انا هي انا لا هي انا هو لا انا هي انا هي انا هي انا Hia na hia na hia na hia na hia na hola rakata sikete hamoto ilerakea. Kia na hola rakata kata hasana hia. Ho maha da hina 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 ha. Ana hina uleri hana hata shikata kata ka. Shikata da rapata ta ta ta. Kushi kalarakata sa kata kete kia. Kia na huata shakalarakata sikata rakapa tu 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 tu. Kia nara te sikala rakata sandara pata katea. Kia nara larare te te sekera rabata shokolo rakoto soko. Kia nakala rakete sikala rakata sunduro la barata tata. Kia nara kata sikala rakata sikara ba dududea. Kupara kate kata kala rakate sikata katahni hianu hulo ke pata haya. Kia nahata tataya. Kana haya tata kuhuma haya. Kipa hula rakata tatia ku tututina na. Kia nahaya ta shakata ke teke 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 Kiana halara kata seke tekena kata ku chokolara pata kata kia. Ki chokolara kata ku tuku chuku pola kata kete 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 kete. Ku pacha kata kala kete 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 kela kata ka puku tuku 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 lara na ta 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 ta. Kiana halara kata shikata kata kuluru mota te kia nana. Kiana hota shoko toko pata te tekena herra ta tatu matata. Kiana kata ke teke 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 taka moto tutu shikatara tetetene hiya lo rotota. Kiana kata ke teke teke te malara ke tetete rete se kena hatu hutu kutu kumareta. Kumareta kata kena kata keta kata kenta kata kutu kutu shondora barata kete sekke. Kiana ro kutu maha nahiya nururutu tapa pehkika. Kiki kiki ka. Kena halara koto soko to malara titiki mauluruba. Kia moluruto soko te neheja tada kate seketere la rakuta. Kia na halara ka puta seketere mitte tala rakutu tutu tutu ya. Kiesa kata kapo kuluru tutu tambahata. Uku pucuku ta rapata tia. Kita katama tutu tutu tua rapataya pataya pataya pataya. Pataya pataya patakunda. Apatakuhunda kita kia larakata saka. Kanda saka taka chiki. Apukutihinda rata Kuona hata ya larakata kaya. Kuona hailara kiti kishi larakata mbuta kata hianu kulare kita.
kuta hayana ra lare kete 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 matata matata kuta kata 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 kita palarata tita kicik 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 kian halara koto soko taka panda tata kota ka pathe te te ya taka tandara tata te ya koto toshu toro toto tamba tata ya kiera rata tamba ina halara koma ela humbu ahai yeah.